dia juga akan memberikan saran. Dia punya cara sendiri tentunya. Oke, langsung mengerti dia, langsung angkat tulisan oke, cepat kali angkat lagi lanjutkan oke aduh iya berani angkat lagi iya luar biasa. Dan yang terakhir, wow, rupanya dia mengucapkan salam pula dengan ucapan selamat datang di panggung satwa ini. Luar biasa ya. Namun kadang-kadang burung juga bisa diajak berkomunikasi. Betul berarti? Betul. Bagaimana masalahnya? Tanya nama. Memang punya nama? Wah keren. Oke, dia akan tanya nama siapa? Oh ya Bu, katanya. Oke, terima kasih ya Bu. Sebabnya yang membuka acara di panggung satwa dan mengucapkan selamat datang di panggung satwa ini juga. Oke, dan kita lanjutkan kali ini kami akan melakukan 3 ekor burung makau. 3 ekor burung makau masing-masing bahasa Brazil, yaitu berjenis PEG atau Blue Eyed yang berwarna biru di dadanya kuning. Kemudian ada juga berjenis Scarlet yang merah, kuning dan biru. Oke, kita tunggu penampilan dari 3 ekor burung makau yang akan dibawa oleh pelatihnya, yaitu pelatih Puji dan pelatih Abdullah kembali. Oleh secara pelatihnya mempersiapkan 1 buah tong. Mampukah burung ini mengimbangi tongnya? Oke, kita tunggu. Langsung saja burung makau yang bernama Dona mengenali 2 tong. Lakukan gerakan jalan yuk. Asik. Dari manusia belajar makau menggunakan tong dan berbalik lagi. Oke, luar biasa ya. Tentunya sudah dilakukan. Oke, sampai ujung. Oke, putar dengan oke, berhasil kembali dilakukan oleh burung makau juga. Sampai ya bos. Oke, langsung ke ujung sana. Oke, berhasil dengan sempurna sekali dilakukan oleh burung makau yang diberi nama Don. Baiklah saudara, rupanya burung pun sudah menawani karena memang berkat latihan. Ada 3 buah strip berwarna-warni, ada merah, ada kuning, ada hijau, dan 3 buah lingkaran dengan warna yang sama. Maksudnya, apakah betul burung ini mengenal warna? Anda yang membuktikannya. Anda yang mengujinya, silakan pilih lingkaran yang warna apa? Yang merah, yang kuning, atau yang hijau? Kuning. Yang pertama, mampukah dia menentukan di mana posisinya stick berwarna kuning? Langsung berangkat ya, depan kami menuju stick berwarna kuning. Kuning, ada kuning. Iya berhasil. Hampir saja ragu-ragu, rupanya dia sudah mengerti mungkin. Dan kali ini ada 2 lagi, merah atau hijau? Oke, berwarna hijau kali ini kesempatan yang kedua. Kita tunggu berwarna hijau. Dona, ini Dona. Dona pun rupanya melihat dulu warna hijau yang mana kira-kira. Oke, Dona sini sayang. Ya dipanggil dulu pelatihnya tuh pelatih Abdullah. Dona jangan mundur-mundur dulu om. Lihat dulu yang hijau ini mana. Oke, baik kita tunggu sementara mereka di sana menunggu untuk pemain berikutnya. Dan ini sudah diambil, langsung berangkat lagi. Masukkan hijau. Oke, berhasil kali. Baik, kita lanjutkan dan yang terakhir berwarna merah. Oke, merah masukkan, jangan sampai salah ya om. Merah ya om. Saya akan iya berhasil lagi. Luar biasa ya. Oke, baik kita lanjutkan dan kami rupanya dialihkan lagi dengan permainan yang lain. Masih bernama Didi. Oh, Didi kali ini ya. Oke, ini yang sama-sama berasal dari Brazil, saudara. Oke, sementara permainan mempersiapkan tong sampah. Bersih dulu. Oke, memang penting masalah kebersihan, saudara. Lagi musim hujan ini. Sampah itu berserakan, sampah itu bertumpuk, otomatis filternya terganggu. Iya terganggu karena banyak hambatan, terjadilah banjir di mana-mana ya. Oke, baru ngomong buang sampah sembrono. Aduh,
ini om buang sampah tempat sampah dong om. Di mana tempat sampah? Oh, rupanya diprotes sama burung mako yang berasal dari Brazil ini jelas, yang diberi nama ini. Ya ini pun sudah tahu rupanya, langsung bergerak menuju tong sampahnya, masukkan. Iya, berhasil ya. Baik, kalau ini dan kali ini mereka mau berlomba. Siapa di antara dua ekor burung mako ini yang menjadi juara? Ya masing-masing 3 buah lingkaran dipersiapkan oleh pelatihnya. Siap anak. Dihitung sampai 3. Oke. 3, 2, 1. Langsung berangkat cepat saja. Masukkan ke bola lingkarannya. Masukkan. Oke. Ini jangan curang. Wah. Ini curang rupanya. Masih ada lingkaran lagi curang. Jangan ini. Doni curang. Masukkan lingkaran. Masukkan lagi ini. Jangan lagi pulang. Ini memang curang. Masih ada 1 buah lingkaran. 4 kali ini berkali lagi Doni sudah berhasil mengumpulkannya. Tapi hasilnya tidak ada karena diambil semuanya oleh si Billy. Dan inilah jadi juara. Luar biasa ya. Oke, kita lanjutkan. Dan kali ini kita menikah lagi dengan permainan yang lain. Ya, sekarang pelatihnya mempersiapkan bola basket kali ini. Bola sudah disiapkan, ambil lagi oleh si Doni, langsung ambil bolanya Doni, dimainkan dulu, ditimbang dulu, kali ini dekat keranjang basketnya, angkat Doni. Iya. Ini mainkan lagi bola. Doni cepat sekali walaupun mereka berlain adalah langsung bola angkat lagi, masukkan. Iya. Baiklah, permainan asal dan permainan ini sudah oke, kita lanjutkan. Dan kali ini kita menikah dengan satu permainan sulap. Sulap apa yang akan dilakukannya? Ada 3 buah mangkok kosong. Ini mangkoknya kosong, ada bola terikat. Ditutup oleh pelatihnya, diacak-acak dulu. Apakah betul burung ini bisa menentukan di mana kira-kira posisinya bola? Apakah dia mampu membuktikan? Oke, kita tunggu sama-sama. Di mana kira-kira? Coba perhatikan ya. Perhatikan. Yang mana? Ke-1, ke-2, atau ke-3? Cari. 1, 2, 3, 2, 1. Yang mana? Oke, mau buktikan sendiri. Yang mana kira-kira? Oh, betul. Luar biasa ya. Baik, hari ini kami coba lagi oleh praktisnya. Diputar-putar lagi. Diacak-acak lagi. Berarti apakah dia mampu kesempatan berikutnya? Rumah kau yang berasal dari Brazil dan Meksiko ini juga